harma ákvörðun eigenda keppnarinnar herra Ísland að svipta mig titli. Ástæðan sem ég á að gefa var svo að ég hafi kynnt hjálpartækis blastþættinum og hafi bloggað daginn og veginn. Farið var fram og ég myndi hætta með sjónvarpsþáttinn en þátturinn er starf mitt. Ég breytti starfsháttum mínum í þættinum eftir að þjóðin kaus með herra Ísland. Þar að auki gerði ég Elínu Gestóttur grein fyrir þættinum í upphafi keppnarinnar. Ef þátturinn á ekki samlu með titlinum herra Ísland, af hverju greindi Elín mér ekki frá því þá? Einnig tel ég að það sem haft var eftir henni hér á núblaðinu, þjóðin kausan og við sitjum uppi með hann, sé mun niðurlægjandi fyrir mig. Mér finnst þetta svolítið skemmtilegt. Þetta er eins og því að sjálfstæðarflokkur var með flokkskosningar um þær. Þetta er sama markasetning, sko. Elín hefur frá upphafi ekki verið sátt með kjörið, enda sagt mér að ég hafi ekki unnið hefur verið dómnefnda störfum. Ég lít svo á að ég hafi ekki skaðað ímynd herra Íslands nýja broti gildandi samninga, enda sagði Elín það í samtali við hér og nú. Ég gerði mig grein fyrir því þegar ég vann herra Ísland að ég er að haga mér öðruvísi og hef ég gert það. En að einstaklingu sem ber sigur og bítum þurfa að láta sér störfum með ekki hald út í heimasíðu eru heldur mikla kröfur þar sem herra Ísland er titill en ekki launastarf. Lokum vil ég þakka öllum þeim sem kusu mig. Það var mjög mikill heiður að hljóta titilinn.